Bankada CNRT lamenta ho meza Parlamentu Nasionál ne'ebé to'o agora seidauk fó karta resposta justifikasaun kona-ba deputadu na'in 16 husi CNRT ne'ebé perde mandatu. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angelina Sarmento, iha tersa-feira ne'e dehan, deputadu sira husi CNRT ne'ebé prosesa atu perde mandatu, iha kompeténsia atu halo rekursu husi loron ne'ebé sira submete karta justifikasaun ba meza Parlamentu Nasionál. Maibé deputada CNRT Carmelita Caetano Moniz iha kinta-feira ne'e esplika, deputadu seidauk bele halo rekursu, tanba to'o daudaun ne'e meza seidauk fó resposta ba karta justifikasaun ne'ebé antes ne'e sira aprezenta ona. Saun ne'e mai ami, mak ami rekursu. Agora ami seidauk hetan notifikasaun de deliberasaun de meza konstitusionál. Meza seidauk toma desizaun ida, meza foin hahú prosesu, haruka notifikasaun ba ami katak sira iha projetu de deliberasaun ida para sira atu deside, haruka mai ami, i ami fó tempu ba ami atu fó resposta. I ami fó ona resposta ba sira, agora sira tenke reúne fila fali. Resposta ne'ebé ke ami fó, sira tenke lee, sira tenke analiza, sira tenke estuda, haree ba leis, haree ba Konstituisaun da Repúblika, haree ba prosedimentu tomak, haree ba rejimentu, haree ba estatutus deputadus hotu. Sira haree, se sira konkorda ami-nia resposta, entaun sira la deside. Sira deside katak prosesu ne'e remata ona. Sira la kontinua toma desizaun. Ou sira indefere, sira deside katak sira simu ami-nia razaun. Mas sira dehan katak sira la deside, sira la simu ami-nia razaun, entaun sira tenke reúne, toma desizaun ida katak sira halo perde de mandatu ka espulsa, halo espulsaun ba ami na'in 16. Sira deside tiha, sira notifika fali ami kona-ba desizaun ne'ebé ke meza deside ne'e, meza deside. Antes ne'e Parlamentu Nasionál foti ona desizaun hodi prosesa perde mandatu ba deputadu na'in 16 husi bankada CNRT, maibé liuhusi plenária tersa semana ne'e, meza Parlamentu Nasionál pronunsia deputadu Arão Noé esklui husi prosesu refere, tanba nia iha justifikasaun forte durante audiénsia iha plenária. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.